Alles klar, ich hoff, ihr habts eich ausgeschissen. Und ja. Letztens hat einer drunter geschrieben, da passt der Schnitzel dazu irgendwie gut. Macht es ja so. Ich würde gern. Ach so! Ich hab jetzt irgendwas eingeschalten. Ah. Haben jetzt wieder die Raketen quasi. Ich weiß nicht. Ich hab nur einen Knopf gedrückt. Aber anscheinend war das richtig. Warum scheißen mir die eigentlich in den Himmel nauf? Kann mir das einer mal verzählen? Ja. Anscheinend haben wir was richtig gemacht. Ah, warte, ich kann mitfahren. Ja, passt. Und jetzt müssen wir es noch irgendwie abscheißen. Aber vorher schnabulieren wir uns. Halt, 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 halt. Wart doch einmal. Nein! Da bleibt er. Ein wenig Energie. Speichern. Und weiter. Hallo. Oh. Zum Glück ist das Kapitel bald rum, hey. Das ist nicht so schön, finde ich. Dumme Rumgefahr. Hä? Bissel schneller vielleicht. Also. Du gehst nauf und ich lauf nauf. Weil da ist schon wieder irgendein Scheißdreck. Oder? Oh, ich seh schon wieder Oberfläche. Ha! Einen Kaktus hab ich gesehen. Will ich wirklich mit dem Ding jetzt fahren? Mir ist das alles ein bisschen zu. Hallo. Piss dich. Naja. Ja, ist ja wurscht. Bevor man sich da irgendwas verdreht, fahren wir leichter. Da ist nix, da ist nix. Oh, und schon wieder so verzwickt, Alter. Alter! Ich hab euch gesehen. Speichern. Die haben jetzt mit irgendeinem Scheiß geschmissen. Oh, natürlich. Ich hab doch meinen Revolver da. Einer? Wo ist der andere? Voll in den Sack rein. Ah! So. Und das war ein Headshot. Nein, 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 nein. Da war noch mal einer. Hab ich den erwischt? Hallo? Ja, das war gut anscheinend. So wie ich's. Hey, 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 hey! So nicht. Wo ist der? Oh, jetzt schmeißt er Granaten. Hey, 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 warum nehm ich Schaden? Da ist noch mal einer. Jetzt geh her. Er ist da hinten. War's das? Anscheinend schon. Puh! Dann gehen wir weiter. 100, 100, ey, das ist ja Wahnsinn. Das ist ja eine heilige Dreifaltigkeit. Ach, das waren Granaten, nicht so. Wo ist dieser Kerl Freeman? Ah, da sind doch schon wieder irgendwelche Deppen. Speichern. Servus! Ist schon ein wenig befriedigend, muss ich schon sagen. Bäh. Oh. So, Kopfschuss. Wo ist der nächste? Da ist der nächste. Okay, halt kaputt. Jetzt regst du mich aber auf. Okay, wir müssen anders. Shotgun. Der Problemlöser. Ist da noch einer? Boah. Anscheinend nicht. Okay. Ich würde gern da durch. Ist das möglich? Nein? Ja, wie komm ich jetzt da no? Hab ich jetzt irgendeinen Knopf vergessen, oder? Da vielleicht. Das war richtig anscheinend. Es waren doch mehr als erwartet. Oh na, jetzt wieder so eine Musik. Scheiße! Jetzt MG-Zeit. Ja! Oh, Scheiße! Oh, ich lauf jetzt einfach mal durch. Ich hab keine Ahnung, ob das richtig ist. Oh, es hängt wie die Sau. Oh Gott, viele Leute. Ah! Ich bin tot. Nein, doch nicht. Hab ich Granaten? Hier, da. Jetzt. Hat das was gebracht? Ich weiß es nicht. Oh shit, Alter. Oh, der war voll in die Fresse. Ah! Warte, das kann doch der Revolver. Oh, leck. Ja. Ah, fast. Jetzt. Das war er. Ach du Ha. Ich hab jetzt schon ganz schön Herzflattern, hey. Das war jetzt actionreich. Jetzt. Das war's doch jetzt einmal, oder? Nein. Ja, alter Vater. Ja, da war wieder so ein Ding gewesen. Ja, wurscht. Was hab ich jetzt? Das Gewehr mitgenommen. Boah! Ja, nicht schlecht. Habt ihr gut gemacht, muss ich ganz ehrlich sagen. Jetzt ist da schon wieder einer. Alter. Ich würde euch gerne näher bringen. Na, ist toll. Überraschungsmoment kann ich noch nicht. Einer. So, servus miteinander. Ah, scheiße. Gut. Ja, stellt euch einfach vor, ich wär so nei und hätt alle richtig Call of Duty mäßig abgemurkst, aber hätt ich's vorher mal wissen sollen. So, wie kann ich jetzt die Raketen starten eigentlich? Welchen Knopf muss ich drücken? Oh, Knack verrissen. Ja. Bitteschön. Ah, jetzt können wir quasi zuschauen. Einwandfrei. Oh! Igitt, igitt. 20 Sekunden. Der Putzwahn. Ja, was machen wir jetzt? Ah. Also für was genau jetzt wir die Raketen nochmal naufschießen, das weiß ich jetzt grad gar nimmer. Anscheinend wegen irgendeiner Satellitenverbindung. Wow. Es leuchtet. Oder? Oh, ja, sorry. So, Kabelbinder. Ja gut. Jetzt haben wir schon mal das Wichtigste hinter uns. Raketen ist weg. Kann ich jetzt was anderes machen? Nein? Super, hab ich jetzt die Raketen weggeschossen, jetzt darf ich wieder gehen, oder was? Hab ich mir fast gedacht. Ja, dann geh ich halt wieder. So. Ja, Mission erfüllt. Ah, na, doch nicht. Oh, scheiße, da ist das Gatter aufgegangen. Na prima. Euch hatte ich ja schon fast vergessen. Einer. Zwei. War doch nur mehr einer. Drei. Okay. Vier, fünf, sechs, sieben. Oh, das is schon wieder so groß alles. Das taugt mir schon wieder gar net. Jetzt darf ich wieder runter. Immer wird gesagt, weißt du, du musst nach oben und jetzt musst du nach unten. Oh, Scheiße. Ich glaub, das war e bessere Entscheidung. Habe die Ehre. So. Okay. Das is alles unter Strom. Das is schon mal scheiße. Erscht mal alles umschauen. Wo hammer denn überhaupt? Was is los? Wo drückt der Schuh? Kann ich da fahren? Na, leck mich am Arsch. 40 km/h packt der! Oh nein, es ladet. Es lädt. Aber Hut ab, wir sind schon ziemlich weit gekommen eigentlich. Ja, super, das hat jetzt sein müssen, oder? Ich hänge. Ich komm nicht mehr vom Fleck, Leute. Hallo? Ich kann mich nimmer rühren. Was hab jetzt ich da kaputt gemacht? Muss ich mich jetzt weghauen, oder was? Sagen Sie Tschüss. Hat auch nix geholfen. Ich hab jetzt irgendwas kaputt gemacht. Ich weiß es nicht. Ich steck im Wagen. Hä, was is denn das jetzt? Nein! So weit will ich doch gar net. Ach, verdammt! Wart einmal, ich muss mich schnell töten wahrscheinlich. Weil das is ja noch vor unserem. Ah, ja, Leit, tut's mich mal schnell umbringen. Ach, scheiße, hey. Ja, bin ich irgendwie hängen geblieben im Ding. Naja. Nachher is man immer schlauer. Ja, können Sie jetzt irgendwie mal umscheißen? Danke. Die scheißen sich selber ab, die Deppen. Ah. Ja. So. Bin ich jetzt da, wo ich hin wollt? Natürlich net. Verdammt! Naja, dann machen wir das. Wir spulen beim nächsten Mal vor, wo wir die Raketen kaputt gemacht haben. Ja, so machen wir's, hätt ich gesagt, weil das machen wir jetzt net nochmal alles. Na gut, bis nachher. Ich weiß net, was ich gemacht hab. Ich bin mitten im Schiene. Ah! Ich hab's geschafft, dass ich wieder zurückkomm. Aber irgendwas. Ist das richtig so? Gehört das jetzt zum Spiel, oder? Ich hab's irgendwie geschafft, dass ich wieder da hingekommen bin. Aber ich kann nix machen. Oh. Ich kann anscheinend schon was machen. Ja, komisches Gefährt, man kommt nimmer zurück. Irgendwie. Und jetzt hab ich tausende Soldaten vor mir. Ja, aber normalerweise. Schaltet ihn aus. Ja, Leit. So. Also Übersicht. Übersicht gewinnen is grad okay. War das richtig? Scheiße. Naja, das is jetzt auch wieder so ein riesen Parcours wieder. Ah, Hermann. Gerhard. Ja. Anscheinend muss ich da runter. Irgendein Laader vielleicht. Damit ich mir net nochmal einen Haxen brich. Ah. Da, oder? Oh, genau. Ja. Ah, Moment. Is das doch jetzt das, wo ich Ding krieg, oder? Oh, bitte. Ich will meine Armbrust haben. Is das richtig? Leit, sagt's mal was. Irgendeiner. Ja, das is das. Das is das. Alles is unter Wasser. Denk mal, da geht's weiter. Na, auch net. Auch nicht. Da is doch a Loch. Ja, genau. Jetzt kenne mer wieder aus. Oder auch nicht. Au! Mei, da stöhnt er. Da stöhnt er, der Mann. Ja, da oben is drin. Alter Vatter! Was bist denn du für a Scheißding, Alter? Das is doch der Fisch. Ach du grüne Neune. Ja, ich würde gern da hoch. Habt ihr den Scheißding gesehen, Alter? Der is ja heftig. Der schaut im Echten net so aus. Was sagst du dazu? Hm? Im Marianengraben. Im Challenger-Tief, ha? Da kennt sich einer aus. Ja, genau, ach, das is a Betäubungskanone? Ich hätt immer gemeint, das is a Armbrust. Oder bin ich jetzt blöd? Ich weiß net. Ah! Scheiße. Gut, jedenfalls, Armbrust hammer jetzt. Das wird lustig. Den Fisch erscht mal kaputt mache. Schaue mer mal, ob das was wird. Also dann. Ding.